ニューヨークから車で3時間、アメリカ北東部マサチューセッツ州の避暑地に広がるタングルウッドという名前の森です。この森で毎年夏、クラシックの音楽祭が開かれ、世界中から30万人が訪れます。音楽祭の芸術監督は小澤征爾さん、65歳。小澤ホールなんて名前ついてる。31年間勤めた大役も今年が最後になります。日本だったら大抵そうですよね。やめてくれてたんです。来年アメリカを去り、ウィーン国立歌劇場の音楽監督になるからです。音楽祭のメイン会場、シェッドと呼ばれるホールです。客席が6000、さらに周りの芝生でくつろぎながら音楽を楽しむこともできます。ボストン交響楽団をはじめ、世界から招かれたオーケストラや音楽家のコンサートが2ヶ月にわたり繰り広げられるのです。この音楽祭にはもう一つ、小澤さんがこだわり続けてきたことがあります。音楽のプロを志す若者たちを直接指導する取り組みです。タングルウッドミュージックセンターと呼ばれています。You know, you are born to be like soloist, but orchestra playing, when you go softer, still stroke should not sound like how you say accompaniment. Should be important. Lolly, lolly, lolly. In solo, 今年の夏も世界中から150人の若者が集まってきました。Wonderful. 31年にわたって若者たちに音楽とは何かを教え続けてきた小澤さん。最後の夏のリハーサルに密着しました。6月23日、若者たちがタングルウッドに集まる日です。アメリカだけでなく、アジア、ヨーロッパなどからもやってきます。1500人の応募者からオーディションで選ばれた彼らは、すでにトップクラスの演奏技術を身につけています。小澤さんが彼らに教えようとしているのは、単なる技術ではありません。音楽祭で実際に演奏する機会を設けて、音楽家になるためには何が必要なのか、それを身につけてほしいと考えているのです。タングルウッドミュージックセンターは1940年ボストン交響楽団の教育部門として設立されました。61年の歴史の中で偉大な音楽家が数多く巣立っています。その歴史の半分を小澤さんが築いてきたのです。About halfway, three quarters of halfway, I think.
They start to heal. And then I realized this nature, hills, lakes, trees, all these things, that really hit me. And then I'm very excited that I'm going to Taiwan in the nature. I study, I work, I perform. That gives me really big excitement.タングルウッドに来るって一生の夢だったの。小沢さんがいるからよ。ちょっとおっかなびっくりです。でも偉大な指揮者から学ぶために来たんだ。きっと楽しい経験になるはずです。刺激的だよ、小沢さんとできるなんて。芸術監督と一緒に演奏会ができるなんて他の音楽祭ではありえないよ。興奮するんだ。小沢さんも24歳の時、タングルウッドに学びに来ました。指揮を学ぶ小沢さん。前の年、フランスのブザンソンで行われたコンクールで優勝したばかりでした。英語も満足に話せない中でのアメリカでの出発です。タングルウッドを舞台に偉大な音楽家たちと出会った小沢さんは、世界を代表する指揮者に育っていきます。1970年、小沢さんはタングルウッド音楽祭の芸術監督に迎えられます。それ以来、若者たちに教え続けてきたのです。若い音楽家たちと共にじっくり時間をかけ音楽に向き合う。それは小沢さんにとっても音楽の原点に立ち戻る大切な時間だといいます。タングルウッドで過ごす31回目の夏、最後のリハーサルが始まります。小沢さんが若者たちと演奏するために選んだ曲は、ハンガリーの作曲家バルトークの管弦楽のための協奏曲です。プロのオーケストラでも演奏が難しいといわれる作品。ハンガリーの民族色にあふれ豊かな表現力が求められます。この曲に挑むのは87人の若者たち。オーケストラとして一緒に演奏するのはこの日が初めてです。音楽祭のコンサートは5日後。小沢さんの指揮の下でどんなオーケストラが誕生するのでしょうか。あ、マイクロフォンつけなかった。いいのか今日は。ついてる。ついてる。ここでついてます。そうですね。Energy should spend connect. You know, the force, how you say, perfect force is very important. Could you just give me, show me enough? You have your arm or your nose or somewhere you take breath.Now you start counting.
non crescendo. Non gridando. Can I ask everybody to listen one thing? I don't speak Hungarian, but when you hear Hungarian, is anybody who speak Hungarian in this group? Are you? Could you speak anything? Slowly, yeah. If I am your baby, huh? Now, say, don't do it. What do you say? Huh? One more time. Slowly, yeah. I'm baby. Right. It's na, das, yes. Right? Everything, beginning of a syllable is like accent, right? Yeah. So inside of you, you have to pretend that you know Hungarian. Yeah? So Mr. Hungarian wrote this piece. Not ta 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 ta. Ta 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 ta. Trumpet later. T-t-t. T-t-t. Especially you repeat same note, for example, first bar, fourth, third bar for you. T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 . Maybe second bar. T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 . Third bar more. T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 . Ask her. She said yes. 29. Thank you very much. We need more of you later. I try. Yes, would you take a little time, I mean not the time, but re do re singing tone, D, C sharp, yeah? Another word, don't take it like, how you say, contemporary music, the rhythmically five and three and two, and you know, no. If you have chance, sing into it, like dance, yeah? Not like Stravinsky, yes, you know, rhythmical thing. It's really folk or, you know, his own way. So you digest and you do a little bit your feeling and we will come to you. Beginning. He's a little slow, but... oh! You have a chance. One, ton, me, a, ta, ta, ti, am, ton, ton, right? Ti, am, ton, ton, rom, ta, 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 ti, ton, ton.
Zen trumpet to help you. Yeah. No, run! Lots of energy, Bartok energy. And you know this energy, but not run, not faster. Not faster makes. If you feel shows the faster, each phrase goes a little ahead, sounds like light. That we don't want to. This is not light music to me. Yeah. 小澤さんはバルトークの音楽の真髄に徹底的に迫ります。リハーサルが始まって1時間、若者たちは早くも圧倒されたようでした。こんな短い時間にこんな多くのことを勉強できるなんて信じがたい経験です。この1時間でこれから2ヶ月、何を目指せばよいか目標が見えてきた感じです。先生すごいパワフルな方なんで、すごいみんなをの力引き出してくれるのがすごい、なんかやっぱりすごいなと思います。小澤さんの顔の表情、仕草の一つ一つでどんな音楽を求めているのか、どんな音色が必要なのか分かるのよ。リハーサルの様子を伺う地元の人の姿がありました。シュイマーさん親子です。 中国出身のビオラ奏者レイレイさんとの1年ぶりの再会です。タングルウッドでは若者一人一人に地元の家族を紹介しています。ホストファミリーと呼ばれるこうした家族は休みの日に若者たちを家に招いたり観光に連れ出したりするのです。若者たちはタングルウッドで小澤さんのリハーサルをはじめさまざまな音楽活動に加わり2ヶ月を過ごします。その間寮の費用も授業料も一切いりません。すべて寄付で賄われているのです。タングルウッドの取り組みはアメリカならではの特色に満ちています。ハンガリーから来たアンナ・サーズさん、弦楽器を始めたのは8歳の時、すでに室内管弦楽団のメンバーとして演奏活動をしています。打楽器奏者の張智遠さん、父親は台湾の指揮者です。世界を舞台に活躍するという父が実現できなかった夢に挑んでいます。感動しタングルウッドで学びたいと思い続けてきました。私たちみんなで興奮したのよ。これが小澤さんの最後の夏なんだって気がついた時に。だって私たちは彼がここにいるから学びに来ているんだもの。バルトークのこの曲は第二次世界大戦中ボストン交響楽団のために作られました。当時バルトークはナチスドイツに祖国を追われアメリカに亡命、収入もなく生活はどん底の状態でした。その苦境を救おうとボストン交響楽団が作曲を依頼し誕生したのです。
ボストン交響楽団を指揮し続けた小澤さんにとって大切な曲です。 Everybody understands this composer very much how you call it natural like, yeah? But if you disregard that become very simple music and not so interesting, you know. Sometimes you hear very not interesting Bartok. I think this is why. But you really have to feel what he wrote. This every note. Toto, toto, so third one, for example. Huh? Everybody. Ah, ah. Good. Ah, yeah. Toto, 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 every note. Toto, toto, toto. Don't hesitate. Yes, could you do it? Also feel yeah, like a jazz man. Not just staccato. Feeling, there, all, only you. Viola, cello, bass. You have to have feeling. And also this hand must support that. Yeah, otherwise the sound would That's wonderful. That makes big difference if you play just accent, huh? Excuse me, flat. Forget that he didn't put. You know, when you go up, naturally crescendo is good, no? Don't think that there is no crescendo, don't make crescendo. Yeah? One more time. Play what you feel. Yeah. Aye. Vibrato. バルトークが楽譜に込めた意味を考えろ。小澤さんの言葉が矢継ぎ早に飛び出します。第2楽章ではドラムがテーマを繰り返し奏でます。スネアドラム You know he said no snare means I think more like how you call it is still sound like snare drum without snare. You have some thicker drum than this you have?Why that sound is so paperish? Something. Ah, better. why not that? Don't lose energy. Still you keep your attention.楽器ごとに細かな指示が出されました。何が起こったのかわからないぐらい緊張したよ。それまでと違った場所をちょっと叩いてみたらたまたまいい音が出ちゃったんだ。次もちゃんとできるかな。
ジャズのように弾いてくれって言われて、どんな響きの音なのかピンときたよ。彼の言葉は型にはまっていないし、日々の生活で使う馴染みの言葉だよ。日常生活が音楽の中に生きてくる小沢さんならではの素晴らしい想像力だと思うよ。リハーサルの後半、小沢さんが突然指揮台を降りました。Excuse me, stop, stop, stop. You know what? Can I have to ask you a question. You know? Too nice. 相談相手は弦楽器のコーチを務めるスミルノフさん、世界的なバイオリニストです。Too nice. Too good musician, maybe. Okay, you can say that.Yeah, sure. Should be a little funky. Be too correct. Yeah, too correct. That's too correct. The one. I want to be more dirty. Yeah, of course. Exactly. But I should say? Yes. You think so? I could say? No, I had to have a meeting. I think we are too nice, too good the whole morning, whole last 45 minutes. I think...You are too good, too nice, too right. And so I try to get the character. I feel like that's it. No, I don't want to feel like that's it. I think you could be a little bit more. Dirty. We find something. That excitement should be done here. Yeah? I think we are too nice, too good. Okay, let me do the beginning. So now, very interesting. Yeah, more dirty, more smelly.This accent could be more. No rush. もっと汚く弾けという小沢さんの言葉。実はこの言葉は小沢さん自身の経験から出てきているのです。かつて世界のヒノキ舞台にデビューし、ベルリンフィルハーモニーを指揮し始めた頃のことでした。尊敬する指揮者カラヤンからある指摘を受けたのです。なんであんなたくさん Q ばっかり出すんだ。 Q って要するに指示。はい、あなたよ。はい、次はあれ。だったらちょっとこれやる。そういうのがもうすごいうまかったわけですよ。そしたら、政治はね、お前なんだって、俺のオーケストラ。タングルッドに滞在する2ヶ月、若者たちはオーケストラのリハーサルだけでなく、室内楽などのアンサンブルも学びます。指導には、ボストン交響楽団のメンバーや、コーチとして招かれた世界のトップクラスの音楽家が当たっています。リハーサルで小沢さんから厳しい指導を受けていたグレッグ・コーヘンさんはボストン大学の3年生、オーケストラのメンバーになることを目指しています。オーケストラの中で自分が受け持つパートは大きな物語の一部分に過ぎません。でもその一部分を大きな流れに結びつけて演奏しないと本当の演奏とは言えません。
僕にはまだそれが難しいんです。でも、できるようになりたい。だって、その大きな流れが聴く人を感動させるのですから。僕の目標ですね。リハーサル3日目。小沢さんのもっと汚くという言葉を若者たちはどう受け止めたのでしょう。小沢さんは私たちにもっと内面から出てくるエネルギーで演奏してほしいと言ったのではないかと思っています。ただ弾いているだけじゃダメだって。私たちちょっと技術のことばかり考えていたのかな。小沢さんの言葉で音楽が何を言いたいのかもっと考えなきゃって思ったわ。でも汚く弾けって面白い表現よね。この日小沢さんは式台に上がるなりすぐ演奏に集中しました。オーケストラの一人一人が小沢さんの言葉に応えようとしています。濡れてるとね、引っ張らすのにね、手間かかるんですよ。嫌になっちゃう。なんか今日でも、音がなんかちょっと変わってきました。だいぶ良くなってきたでしょ。ね。らしくなってきた。明日また変わりますよ。明日。うん。最初はね、それこそいい学生っていう感じで、私はいい学生。あと何したらいいのみたいな顔してさ、そういうのいるじゃん、時々。はい、学校であれきっとね、優等な性質なんだよ。ね、あのって優等生いるじゃないですか。学校に学問もできて、はいはいはい、で遅刻しないで、はい、毎日学校来てて、はい、クラス委員かなんかやって、そのタイプから。でもなんかみんなと一緒に音楽やってると変わってくるんですか。はい、ボウリングをバーってやられるとあったいなってで結果が出るからいいんですよね。音楽はすぐその場で、その場で結果が出ないとこれみんな退屈になっちゃうんです。こういうこともよくあるわけだ。小沢さんとともに若者を教える音楽家は96人。タングルウッドの伝統を支えています。モルトインテンソエドルチェジュリアード弦楽四重奏団のバイオリニストスミルノフさんは21年間ここで教えてきました。タングルウッドにかける小沢さんの情熱をずっと見つめ続けてきたのです。ビデオにすごい息遣いが録音されていませんか。リハーサルが終わった後はシャツはすごい汗でしょう。彼はリハーサルの間、若者たちの何倍ものエネルギーを出し尽くすんです。だから若者たちはそれに応えなければ、彼と同じだけやらなきゃと思うんです。そうした気持ちが若者たちを飛躍させるのです。小沢さんはリハーサルといえども、本番と同じだけのエネルギーを使います。それが若者たちを成長させるのです。I think that sweater is dry clean, no? Yeah, dry clean, all the
小沢さんは音楽祭に一人の偉大な音楽家を招いていました。チェロの第一人者ロストロポービッチさんです。He for me also big brother. That's it. Absolutely same. Absolutely same. You know, that's I for first moment when I see Seiji, I so admired him. So admired him. 小沢さんとロストロポービッチさんとの演奏会。タングルウッドで学ぶ若者たちはこうした世界最高の演奏を毎日のように聞くことができ、大きな刺激を受けるのです。6月30日、リハーサルの4日目、明日はいよいよコンサートです。This is a forte. You know, there are many kind of sadness. You know, but before was kind of sadness and sadness. Now sadness, this kind of sadness. So forte, but not going out. Yeah, long inside. You know, guts is sad. Like that. Let me try one more time.7月1日、コンサートの日。毎年夏、小沢さんが最も緊張するという日です。この舞台が若者たちの飛躍につながる大事な舞台であることを小沢さんは誰よりも知っているからです。
第二楽章はコーヘンさんのドラムのソロで始まります。そして第三楽章、悲しみのフォルテです。うまくいったよ。最高だったよ。リラックスして全部を出すことができたね。タングルウッドで小沢さんが最も緊張する舞台が終わりました。そしてここで若者と向き合うのも今年が最後です。31回目で終わりと。あまり終わりって考えてないからね。卒業するわけですけど、僕は中学卒業するときすごい悲しかったけどね。成城の学園の中学卒業ときすっげえ悲しかったけど、今度のはそんなでもない。別にそんなの最後だと思うね。うん、またどうせ遊び来るでしょう。長かったからいいんです、変わるのはと思ってますから。こっちも出発だと思って。
来年、小澤さんはボストンを去り、ウィーンに向かいます。小澤さんにとって新たな挑戦が始まります。65歳、タングルウッド最後の夏。31年間、小澤さんが若者たちと育んできた音楽の精神は、この森にしっかりと根を下ろしています。